Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya, nĩ matukũ 28 nĩ mũthya wa mwei wa kelĩ mwakanĩ wa 2023. Tũsyaĩlĩlĩka mwendo wa saa 1:30, vala ngwenda kũkwata ũeni nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Teresia Mwende nũkũtwalũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na eka twone katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nzama yĩ mwanya Kitui nĩyakwata athũkũmi mbee wa 900 ma nzeve kauntinĩ ya Kitui. Koti wa Makueni nĩwavyaĩa ĩtheka ĩkoani yĩla ĩnavikĩtw'e kũleana na kũsakũa kwa Ngavana Mutula Junior. Volisi kũya Mwingi kũtwaĩsya ũkunĩkĩli ĩtina wa ndeleva ũmwe wa matatũ kwĩthĩwa akw'ĩĩe ngalĩnĩ. Na silikalĩ nĩĩvanĩe kũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 15 kũthooea aĩmi fertilizer na bilioni 2.9 sya NGCDF. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, vamwe na amemba ma mbunge ya Kitui nĩmakwata livoti ya nzama ya ũthũkũmi na wĩki wa masavu na ĩla ĩnathũima athũkũmi ma silikalĩ ya Kitui, na vala komitii ĩno na ĩla ĩtongoew'e nĩ Mwandu Florence Moinde nĩ yakwata athũkũmi mbee wa 900 ma nzeve silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, na ala methĩĩtwe mayĩĩvwa nĩ silikalĩ wa Kitui, vala nayo nzama ya ũandĩkani silikalĩnĩ ĩsu ya Kitui kana PSB ĩtongoetye kwa syĩko sya ũlũsani na ma maũndũ ma ũandĩkani. Onesmus Kyalo nũtũthũimĩa ĩ ngewa. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, vamwe na amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui na athũkũmi ma silikalĩ nĩmanengwa livoti yĩ mwanya nĩ komitii ya maũndũ ma ũthũkũmi na wĩki wa masavu ĩla ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo Mwandu Florence Moinde, vala komitii ĩnakunĩkĩlaa maũndũ ma ũthũkũmi, vala komitii ĩnakunĩkĩlaa maũndũ ma masavu na athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui, vala yĩthĩie athũkũmi mbee wa 900 nĩ athũkũmi ma nzeve na ala methĩĩtwe maikwata mũsaala kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. Komitii ĩĩ, na ĩla yanyuviwe nĩ Ngavana Julius Makau Malombe mweinĩ wa 11 mwaka mũthelu, yĩthĩĩtwe yĩtwaĩĩsye ĩseso ya kũmathũima athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ala manatwaĩĩsye ĩseso ya kũmatala athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui, vala mũthenya wa kũmatala amwe ma athũkũmi na ala makwoneka makwataa mũsaala kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui mataneeyumĩlya kũla kwĩ komitii ĩĩ kũtalwa, na ĩndĩ komitii ĩĩ yatw'a asu nĩ athũkũmi ma nzeve. We are given 1,625 employees. That is what the Human Resource Department had, and it was forming 20%. In total, the baseline information we had comprised 8,114 employees, and that is what we were armed with as we went to do the head count in the various wards where we went. And on December 23rd, and we were back on 3rd of January, I don't think they have showed up. So if they have not showed up, we can say these are people who are not accounted for. If they are not accounted for, then they are not known, and a ghost is a person who is not known. Na wĩ o vo, komitii nĩyaumbũla amwe ma athũkũmi methĩĩtwe mayĩandĩkwa kũthũkũma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o mate na ũtũĩka na kĩanda kya kũkwatĩlĩla mĩvĩa ĩsu, vala nĩ ũvathũkanu na mwamũlo wa ũandĩkani. Mwandu Florence nĩwatũla mũtĩ nzama ya ũandĩkani vaa kauntinĩ ya Kitui kwa kwĩthĩa yaandĩka athũkũmi aingĩ ũte na myanya ĩla ĩminĩte na kũtumbĩthw'a ĩkanzetinĩ, kĩndũ kĩla nĩ ũvathũkanu na mwĩao. 326 are permanent and pensionable employees. 23 are contractual. 56 were ECD teachers and 530 were casuals. And these are the casuals who did what? Who did not present themselves, but they were on the list. There are those who presented themselves, they were not on the list. Nĩ komitii nĩyaweta ĩthĩ ya amwe ma athũkũmi na ala mate na ũtũĩka wa kũthũkũma mĩvĩanĩ ĩla makwatĩĩe mambatĩasw'a ndeve savalĩ ilĩ kĩla mwaka. Nthĩnĩ wa livoti ya komitii ĩĩ yonanĩtye, athũkũmi ma kĩvalũa na ala ti athũkũmi ma silikalĩ ma kũtũa methĩĩtwe mainengwa myanya mĩnene ya kwosany'a koti vaa kauntinĩ ya Kitui, na ĩngĩ kũkwata ĩvuso ya kũkwata mavalũa ma vata ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui, kĩndũ kĩla komitii ĩĩ yaweta nĩ mbanga nene kwa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũnenge athũkũmi ma kĩvalũa yanya ya kũkwatĩlĩĩla maovisi na kwĩthĩa na ũmanyi wa ũndũ silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩkũtwaĩĩsya ũthũkũmi wayo kwĩ mwene nthĩ. The issue of casuals is very complex in this county. Maybe in other counties, yes. Oh, yes, also. But it is very complex, very complex, and I can say with surety that nobody in this county knows how many casuals are in the employment of the county. Livoti ya wĩki wa masavu yonanĩtye silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩthĩĩtwe ĩyasya kĩmantha kĩnene kya ilovia na kĩla kĩthĩĩtwe kĩlika mĩvukonĩ ya ene nthĩ ala methĩĩtwe mate athũkũmi ma silikalĩ, vala komitii ĩĩ yenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũmosea matambya onthe ala methĩĩtwe maikwata mũsaala kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui mate athũkũmi ma silikalĩ ya Kitui. Nake ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, aineena ĩtina wa kĩkalo kĩĩ nĩwaweta no mũvaka ala onthe maneekonisye na ũlũsani ũũ kwoswa matambya na kũtũnga ilovia syonthe ila manakwatie kwa nzĩa sya ũlũsani kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. Calculate the amount of money they've been earning. How many ECD classrooms we could have constructed? You. So that is one of the many issues which have been brought out from this particular report. If we don't implement this report, hii kitu yetu haitakuwa mzuri. Na we will have failed not only ourselves, but future generation to come. But tukirekebisha sasa, itakuwa sawa during our time and during the times of those who will come after us. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩtiana na ngewa ĩsu nĩ kana ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Makueni, Patrick Musimba, nĩwakwata ũkũno ĩtina wa koti wa Makueni kwĩkya ĩtheka ĩkoani yĩla ũnathakĩtye kotinĩ ũsu aileana na ũsindi wa ngavana Mutula Kilonzo Junior. Ayumya ũtw'ĩo ũsu, mũsili mũnene wa makoani kotinĩ ũsu, J.N. Onyiego, nĩwaweta kana Musimba ndanenengane ũkũsĩ wa kwĩana kwonany'a ũsakũani wa ũngavana nĩwekũmbĩlĩlwe nĩ mathĩna ĩvindanĩ yĩu. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtũelesya. Na nzũma yatinĩw'a nthĩ nĩ Justice J.N. Onyiego. The petition hearing is hereby dismissed. Ũũ e jaji wa koti wa ĩũlũ etĩtwe vaa Makueni kũsilya ĩkoani ya Patrick Mo Musimba, ũla ekwatĩtye kũvĩndũa maũndũ na kũtũnga ene nthĩ kũkũna kula. Ĩndĩ ũtwi wa mũsili ũũ wa makoani watũnga Musimba mũsyĩ, akaeteele yĩngĩ, maasya ta andũ ma sinema. That the gubernatorial elections held on 9th August 2022 in Makueni County were constitutionally and validly held. C, that the third respondent herein, Mutula Kilonzo Junior, was validly elected and gazetted the governor of Makueni County. Savalĩ ya Musimba kwenda kũleana na ũsakũani wa ũngavana vaa Makueni wambĩĩie mĩthenya mĩvũthũ, vala wathakisye ĩkoani kotinĩ akĩleana na mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũngavana. Vaa asikatĩte County Returning Officer, na ĩndĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC, ta mũsikatwa wa mbee na wa kelĩ, kwa Kĩsũngũ mete first and second correspondent, na ĩndĩ Ngavana Mutula ta mũsikatwa wa katatũ, wendeew'a mwĩte third correspondent. Nthĩnĩ wa maũndũ ala Musimba ũnatetaa kwĩtha ũsakũani wa ngavana ũtanaĩ wa w'o na haki, nĩ kana tũmasinĩ twa KIEMS kit nĩtwakwamie, na mũno mũno ngalĩkonĩ ya Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, ũndũ ũla wothotheie ĩseso yĩĩ kwĩtha ĩte na mosũngĩo maseo. Ĩndĩ nthĩnĩ wa ũtwi wa Justice Onyiego, aelesya kana ũsũngĩo wa ala masikatĩtwe wĩ na vinya kwonany'a kana onethĩwa vaĩ na thĩna nthĩnĩ wa kula ila syakũniwe, Musimba atiĩtwe na ũtalo mũnene. The delayed time of voting occasioned by failure of KIEMS kits rendered the whole exercise a sham, as over 91,000 voters were hindered from voting. On the other hand, the respondents maintain that the huge margin in numbers of the votes garnered by the third respondent is a clear manifestation that he was validly elected even without the entire Kibwezi West constituency votes. Yu ngalĩko ya gavana ĩkĩtanĩa ũtwi ũũ, vinya w'onthe wĩsyoka vala ve ũthũkũmi wa kaũndi, ũla ũkĩte kwambĩĩsya kwĩkĩwa kĩthiminĩ kũthiana ũndũ vasongetwe ĩtina wa myei kauta ĩla Mutula Kilonzo wĩkalĩile kĩvĩla ta gavana wa Makueni. Waoni wa kwĩka nesa na ũlũngalu, the clarion call by Mutula Kilonzo and his government going forward, Nĩtũũthũkũmaa na tũtĩka nesa. Ĩkoani ya koti nĩyathela na koti nĩyasya kana Mutula Kilonzo nĩwasakũiwe nĩ andũ ma Makueni ta ngavana woo, na nĩyamina kũhakikisha kĩu. Ũvoo wa makoani yu nĩtwamina, ĩkoani yĩĩ nĩwasinda. O na vamwe na ũu, Musimba ndanenũka mana. Mũyumbe ũũ wa tene wa Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua nĩwe ũkũngamĩa ngalama ya ĩkoani, na vala ũkũĩva kĩmanza kya silingi milioni 3, ĩmwe ĩkĩendaa kũla kwĩ IEBC na County Returning Officer, na ĩndĩ ilĩ iikũna oti mũvukonĩ wa Ngavana Mutula. In the instant case, I have considered the time taken in preparation of the pleadings, prosecuting the petition, the complexity of the matter, and the number of counsel involved. In the circumstances, I do award the respondents costs capped at a maximum of 3 million, out of which the first and second respondent, being government agents supported by taxpayers' money, shall share 1 million equally and 2 million to the third respondent. Musimba akĩemwa nĩ kũsimba nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtũku, yu nĩwatula ĩngĩ nthĩnĩ wa ĩkoani yake, na nĩwasyoka ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ akavange ĩkinya ya mwaka wa 2027. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya koti wa Makueni. Twĩtiana na ngewa ĩsu nĩ kana maovisa ma volisi sub-kauntinĩ ya Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmambĩĩsya ũkunĩkĩli kũthiana kĩkw'ũ kya mũndũũme ũmwe ũla nĩ ndeleva wa ngalĩ sya ũkui sya sacco ya Kinatwa na ũla wĩthĩiwe akw'ĩĩe ngalĩnĩ ĩla ũthũkũmĩaa nayo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mũsyĩnĩ wa Mwingi. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ komanda wa maovisa ma volisi sub-kauntinĩ ya Mwingi ya Katĩ, Kazungu Charo, na vala mwĩĩ wa mũtũtia watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Mwingi Level 4. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩtu ya kĩeva nĩyekũmbĩla mũsyĩ wa Mwingi kĩokonĩ kya suo, ĩtina wa ndeleva ũmwe wa ngalĩ sya ũkui sya sacco ya Kinatwa kwĩthĩwa atiiwe nĩ thayũ nthĩnĩ wa ngalĩ ĩla ũkũthũkũmaa nayo mũthemba wa matatũ ya andũ 14. Mũoki Sila, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 50, asyaĩtwe kĩsionĩ kya Nzawa, wodinĩ ya Ngutani nĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua. Kĩokonĩ kya mũthenya wa sua, ũmwe wake nĩweethĩwa ivĩlanĩ sya ĩtina sya ngalĩ ĩĩ ya ũandĩkĩthya KCU 051V, na ĩla yĩũngamĩte ĩvianĩ ya ũkuani ya ngalĩ ĩĩ. Mwana ũũ watũtia nĩ mũnyanya, na twĩo nũnambĩthĩie kĩwanzanĩ kya Mwingi aendete Syaikuru aumĩte Kitui, nakwa nguanĩte nĩendete Kitui. Na kwakya, nĩkyo nakũnĩwa simũ nĩ mũndũ wa mbondambonda, ambĩa ve ndeleva wenyu wa CEO ũkw'ĩĩe ngalĩnĩ, na nambolea tondũ ĩ ngalĩ ndiũkangaa kũũ mũno. Na nathi namwona neethĩa nĩ ũkweli. Na yu twĩe twamũetee mosalĩ ya Mwingi. Nĩ kĩko kĩla kyatelemie aingĩ, na vala amwe ma mateleva ala ũkũthũkũmaa namo maweta kana anaĩ na ũima wa mwĩĩ. Na nĩthaa vaa stage ya Mwingi ya kũi Syaikuru. Na mwana ũsu wĩoo nĩwũkie aumĩte Kitui Mrefu, ambapo nyie nĩthaa nĩmwĩsĩ kwa masyĩtwa ta Mrefu tu. Na mwana ũsu ndinona e na thĩna wowote, na namũvakĩĩa ngalĩ nesa na athi Syaikuru vate thĩna wowote. Yu ona naesa kwĩw'a ndeto syake, natelema mũno, lakini we nĩ sawa, nĩtweetĩkĩla o kĩla kĩthĩiwe na nĩtwamũete mochari. Ndeleva ũũ, na ũla wĩsĩkanĩe kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ ta Mrefu, ewetekana ta ũnaumĩte mũsyĩnĩ wa Kitui elekele Syaikuru, na vala ĩtina wa kũvikĩa akuwa sokonĩ wa Syaikuru na asyokethesya yĩngĩ mũsyĩnĩ wa Mwingi ũtukũnĩ wa ĩyoo. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'e nĩ komanda wa volisi Kazungu Charo, na vala mwĩĩ wa ndeleva ũũ watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa akw'ũ wa sivitalĩ wa Mwingi Level 4. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Kũngĩ nĩ kana volisi ũmwe wa traffic kĩsionĩ kya Buxton mũsyĩnĩ wa Mombasa kwĩ ĩyoo nũkimiwe oawa nĩ ngalĩ ĩmwe na ĩla ũkũtata kũmĩũngamya ena anyanya, ĩndĩ ndeleva wayo alea ayũngama. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ komanda wa volisi sub-county-inĩ ya Mvita, Maxwell Agoro, na ũla waweta kana kwĩanana na maovisa elĩ ma traffic kĩsionĩ kĩu kya Buxton, manonie ngalĩ ĩsu ĩtwaĩtwe kwa nzĩa nthũku na maitata kũmĩũngamya ndeleva ũsu ũngĩ avikĩĩa na kũkimwa nĩ ngalĩ ĩsu. Yesterday, We got an information that there was an incident that had occurred at Backstand Junction, in that two police officers were controlling traffic, and a vehicle emerged from the Coast General Hospital direction, driving carelessly. He was flagged down by the officer, and the officer told him to park aside. He was asked to switch off the motor vehicle, but he declined. The officer moved nearer to him in bid in trying to switch off the motor vehicle. But the driver adamantly refused, suddenly grabbed the officer and drove away with part of his body inside the motor vehicle for about 200 meters. On reaching near MM Shah Hospital, the officer was dropped down on the tarmac and hit his head on the tarmac together with the guardrails. The motorist continued driving towards Nyali direction and went and hit the motor vehicle in one of the basement apartment within Nyali. The officers traced him and he was found in the basement parking, seated inside the motor vehicle with the doors locked. He was arrested and the vehicle towed to the police station. He was taken to Makupa Police Station, while the officer was rushed to Jocham Hospital for treatment. But unfortunately, on arrival, he was pronounced dead. Mũyumbe wa Matungulu Stephen Mule nĩwakosoa ĩtambya ya silikalĩ kwĩsĩla kwĩ Mũsumbĩ William Ruto ya kũveta koti ĩũlũ wa mathooa ma nzeve ya mwaki kana gas. Mule eweta kana ti ene nthĩ onthe matũmĩaa gas vaa Kenya, na kĩla silikalĩ yaĩlĩte nĩ kwĩka nĩ kũveta koti wa syĩndũ syonthe ila syongelekete mathooa na kũete ngalama nini ya mĩkalĩle kwa ene nthĩ. O ta ũu nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba yaĩle kũendeea kũatĩĩa makinya ma ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vate kũvũvũana na maisyoka ĩtina nginya yĩla ũw'o wa akũni ma kura ũkethĩwa vaa Kenya vate kaũ kana kwĩtĩkya nthakame. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. President wa Kenya, Ndakĩtalĩ William Ruto, aendee na ũthingĩlĩla vata wa ene nthĩ ma Kenya kũĩva koti na kũtetheesya nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o. Wacha kutupaka mafuta ati we are reducing the taxes in gases. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matungulu nĩwakosoa na vinya ĩtambya ya President William Ruto ya kũveta makoti ma mathooa ĩũlũ wa gas vaa nthĩ ya Kenya. Weta kana vena vata mũnene wa silikalĩ kũveta ndĩvi sya koti kwĩ syĩndũ ila ingĩ iendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ ta mathooa ma malĩu. Naona mnasema mnatoa tax ya gas katika Kenya yetu. Nataka kuwaambia hivi, mnafaa kutoa tax zote za chakula. Unga iteremke chini, sukari iteremke chini, maziwa iteremke chini, chumvi iteremke chini, ili hata ama principal wakuwe na nafasi ya kulisha hawa watoto wakiwa shule. Kwĩanana na Mule nĩ kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ maitũmĩaa gas nthĩnĩ wa mĩsyĩ yoo kana kw'onthe kũla mekalaa, na kĩĩ kĩtonya kũtetheesya ũtalo mũnene wa ene nthĩ, ĩndĩ kya vata nĩ silikalĩ kũtheesya ngalama ya kĩmĩkalĩle kwĩ ene nthĩ onthe. Ukitutolea tax ya gas, ni wangapi wanakula, wanapika na gas Kenya hii? Kwani hizi shule zinapika na gas? E ũmwe katĩ wa atongoi ala me ũkalĩkonĩ wa ũlei kana ũpinzani, Mule nĩwakũlya ĩngĩ atongoi ala me nthĩnĩ wa silikalĩ mevetane na kũendaa makanisanĩ kĩla ĩvinda. Na ĩngĩ kya vata kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyathũkũma ene nthĩ onthe vate ũmavathũla kwĩthĩwa makũnie kura kana mataakũna. Serikali ielewe ilichaguliwa kuhudumia Mkenya. Haikuchaguliwa kwenda maombi. Kila weekend maombi. Kila weekend maombi. Kutisha watu. Tumechaguliwa kufanyia wananchi kazi. Uchaguzi iliisha, na Wakenya tukavumilia, hakuna vile hatukwenda kwa barabara, hakuna umwagikaji wa damu. So the government of the day, you have the responsibility to make sure you take care of Kenyans who voted for you and Kenyans who didn't vote for you and Kenyans who never woke up to go and vote. That is the responsibility of the government. Ĩna mĩaanĩko ĩendee na ũkũsĩwa nthĩnĩ wa syama sya kĩũteti. Nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba no nginya yĩendee na ĩkala ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, kana mo kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana ũw'o nĩweethĩwa kwĩ akũni ma kura ma Kenya. Mbaĩ ya Mbaa Lĩlĩ yĩ ĩtina wa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Na vei ũndũ ũngĩ vekĩka, twanengiwe mũtongoi nĩ Ngai, twambĩĩe ĩw'a tũteto kũũ. Tũisyoka na ĩtina, mũvaka aki ya kĩsiasa ĩkwatĩkane Kenya. Twĩ tayari kũete mũkito Kenya, na twĩ tayari kwĩtĩkaka kwa nthakame, lakini twĩ tayari kũtũmĩa means zozote sya kuhakikisha there is justice for electoral fraud in Kenya. Ĩvingũa ĩseso yĩĩ ya kũnyaĩĩkĩsya masukulu kĩvathũkany'o syĩkĩsya mbasali kũtetheesya maũndũ ma kĩsomo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kyake. Amwenda mũandĩki mũveanĩ wa kĩnandũ vaa Kenya, Profesa Njuguna Ndung'u, kũĩkĩĩthya kana ilovia ii nĩsyanyaĩĩkw'a ve ĩvinda, na ila ikwamĩte nĩsyavikĩa na ũnengane kwĩ ayumbe, na kana maĩsa ũvĩtũkĩthya mbanjeti o na ĩngĩ ya kũkwatĩĩa maũndũ vaa Kenya, ethĩwa ilovia ii ikavikĩĩa kwĩthwa inenganĩtwe. Katika wizara ya fedha, wacha kucheza shere na pesa ya CDF. Tulikubaliana Mombasa, mtahakikisha pesa ya CDF imeachiliwa yote. Hatutacheka na wewe. Nataka kuuliza wabunge wenzangu, hakuna supplementary budget kama hakuna pesa ya CDF. Nĩsyo ndeto ila syendee na ũneenanĩw'a na atongoi vaa nthĩ ĩno ya Kenya, vailikanwa kana maũndũ ma kĩmĩkalĩle nĩmaendee na kũeta na kũitavĩa aingĩ ma ene nthĩ, na ĩndĩ ũtanu wa ene nthĩ aa nĩethĩwa kana maũndũ makavikĩe na ũtheea namo kũtanĩa kwĩthwa me akũni ma kura. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya ĩtũnengae ĩvuso twosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩthitaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya-ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe anew'ĩkie ayasya-ĩ, "Ngũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake-ĩ, anew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsyanĩe mũvuko mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thĩka Makongenĩ, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College, Thika, empowering future professionals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Silikalĩ nĩĩvanĩĩe kũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 15 kũthooea aĩmi ma fertilizer mbee wa mwai wa mũonza ũte mũviku ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya kũkitana na mathooa ma ĩũlũ ma malĩu na kũtetheesya aĩmi kũsyaĩthya malĩu maingĩ mĩũndanĩ. Nthĩnĩ wa mbajeti nini ĩla mbunge yavĩtũkĩthya ya silingi bilioni 120, silikalĩ nĩyendekethya katĩ wa syĩndũ kauta kũnenga ayumbe silingi bilioni 2.9 kũtangĩĩa kĩnandũ kya NGCDF, na kĩla ayumbe methĩĩtwe mayĩĩa silikalĩ yĩanĩsye kwa kũmane ilovia ii na kwa mĩtũkĩ. Benjamin Mwaka nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyatetea mũno mbajeti yake ya mbee ya mautĩĩo ya silingi bilioni 120, ĩla ĩkũlĩtye ĩvĩtũkĩthw'e nĩ mbunge. Mwene kĩvĩla wa kamiti ya mbunge ya budget, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro, nĩwaweta mbajeti ĩĩ yĩthĩwa ĩivathĩa silingi bilioni 15 maũndũnĩ ma kũkĩlya ũĩmi. Mbesa ii syĩthĩwa iithi nthĩnĩ wa kũthooea aĩmi fertilizer. We have provisioned enough money and enough resources for subsidized fertilizer and for subsidized inputs. Because, Mr. Speaker, we feel as this House, and especially Budget Committee representing this House, that we need to increase the supplies, the kind of food supplies that we grow. And the best way to do that, Mr. Speaker, is not to come at the tail end and subsidize consumption. The Budget and Appropriations Committee, Mr. Speaker, is seeking that we approve fertilizer subsidy to a tune of 15 billion Kenya shillings. Mr. Speaker, this money is already provided so that we cushion our farmers and increase on the productivity. Ngalĩko ya silikalĩ nĩyatetea mbajeti ĩla maweta yĩ na mbesa mbithe kwĩthĩa maũvuũkyo maingĩ, yaani subsidies, na ala manaĩ silikalĩnĩ mbĩtu. Ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ, mũyumbe wa Kĩkũyũ Kĩmani Ichung'wa, nũweta nzĩa ĩĩ ĩtetheesya kũsiĩĩa ũng'ei wa mbesa sya mwene nthĩ kwĩsĩla ndĩvi sya wangangany'a. Part of what the Budget and Appropriations Committee is recommending for disapproval, Honorable Speaker, are payments that related to some 4 billion shillings that you find in the books that related to the maize subsidy program, where unga was to be subsidized and supplied to Kenyans at a cost of 100 shillings, and the majority of Kenyans will tell you they never saw that unga in their shops or in the kiosks in their neighborhoods. Honorable Speaker, Kenyans did not only fail to find the unga, but millers were never paid. Today, millers still pursue payments from government for this unga subsidy program. That monies were appropriated and spent, and you wonder who were paid, Honorable Speaker. O kavindanĩ kau nayo ngalĩko ya ũlei nĩyavũthĩĩsya mbajeti ya mautĩĩo vala maweta ve kavaa keka silikalĩ nĩyonie vata wa kũoa mwene nthĩ ngalama ĩũlũ ya mĩkalĩle na mũno mũno mathooanĩ ma malĩu, o ũndũ ũmwe na mauta, ila nĩ syĩndũ ila kwa oyu siendee kwĩkinyĩa ĩũlũ mũno, o ũndũ ũmwe na kũtangĩĩa kĩsomo kya oyu kya CBC na kĩla kya ĩũlũ, ila meũweta kwa oyu syĩ mũisyonĩ. Subsidies have been removed wantonly. But you see, as you remove subsidies, you must provide safety nets to protect the vulnerable Kenyan poor people. I would have expected monies to be provided to deal with the biting shortage of teachers in our schools. No mbajetinĩ vala ayumbe mendekethetye silingi bilioni 2.9 ila syaĩle ũlika kĩnandũnĩ kyoo kya NGCDF. Ayumbe methĩĩtwe mayĩĩa silikalĩ mũno ĩmanenge ilovia ii syonthe no kana kwambĩĩsya ũthũkũmi ilionĩ mbunge syoo. Mr. Speaker, through these supplementary estimates, we have provisioned 2.9 billion Kenya shillings so that constituencies can get the 12 million arrears across all of them that they are owed. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa kamishina kana Deputy County Commissioner kuma Matungulu, Evelyn Wekesa, nĩwakũlya asyai kũeka ũlekeelya amũika na kũlika itindonĩ nthũku ila syĩthĩĩtwe iyananga ũnĩ wa aa mekwĩana. Wekesa aneena na ene nthĩ, aineena na ene nthĩ nĩwaweta kana nthĩnĩ wa mĩsako ĩla methĩĩtwe maitwaĩsya isionĩ sya Matungulu methĩĩtwe maikwata syana nini nthĩnĩ wa ilavu syĩkalĩte kana iitũmĩa ndawa sya kũmila mbee wa kũmina masomo. Kĩ aweta kyothothewe vanene nĩ mĩele ya syana mĩsyĩnĩ, vala wongelaa kana asyai aingĩ mayĩthĩawa na ĩvinda ya kũnenge syana syoo maũtao. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kwĩanana na mũnini wa County Commissioner kana DCC wa Matungulu, Evelyn Wekesa, no nginya asyai methĩwe maisũvĩa ana moo na kũmetana na ũlika maimanĩ ma ũnywi wa ndawa sya kũmila na kĩla wĩthĩĩtwe ikũsĩĩa isionĩ ithi. Jambo ambalo ningeona ikiwa ni general sana, wazazi tumeachilia watoto wetu ambao wako under 28 years. Above 18, some of them ni kama wanaingia 18. Mmewaachilia. As early as saa 3, unapata mtoto ako ndani ya bar. Anafanya nini hapo? Kwa sababu tuliwaambia wafungue bar mapema, tufanye inspection. Vaa aweta kana asyai aingĩ mavikie na ũlekeelya na mũno syana sya eĩtu ĩtina wa ũmina masomo, na kwĩthĩwa me na myaka mĩnini na mavikĩtye 18 maendee na ũlika itindonĩ nthũku ila itonya kũmanangĩa ũnĩ woo. Lakini mtoto ambaye ako 25 years, mnaachilia mtoto na ni msichana. Wewe kama mama, jukumu lako ni nini? Kwa sababu ni kama nilishika watoto wa kambi, kuuliza, kuangalia vitambulisho, nikapata they are 22 years and they were drunk. So what I did ni kuwachukua, nikapatia OCS, kaa na wao wakiwa sober, niende niongee na wao. Kĩĩ aweta kyumanĩtwe na mĩeele ĩte mĩseo ya syana kuma kwĩ asyai. Masyai kana nĩmavikie kwĩyĩutũka na kũlekeelya ana moo kũtonyelela nzĩanĩ ila itaĩlĩte. Mzazi, umetupia mtoto mkono. Haya, mzazi hujawahi ambia mtoto akuwe anaangalia njia ya kanisa, hata hajui mlango ya kanisa iko wapi. Ha? Mtoto labda alifeli shule, ukaona kama huyu ni reject, ukaachana na yeye. Haya, wanasema mtoto ukiachana na mtoto wako atafunzwa na nani? Sasa, do you want our children kufunzwa na ulimwengu wakati huu kama hawajafika 30 years? To see the kind of life hao wazazi wana lead. Na nataka kujua wako na watoto wangapi. Unajua mtu akirushia mtoto mkono, huyo ako na watoto wengi mpaka wamekuwa kero kwake, sio zawadi tena. Akomanĩte na ene nthĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya Matungulu nĩwamakũlya aũngamĩi ma masukulu kwĩthĩawa na umĩlu mwingĩ ĩla meũsakũa nzama sya kũũngamĩa masukulu na kũĩkĩĩthya kana vai na myanya kana maũndũ mate na ũtheu methĩwa nzamanĩ ithi. Kwa sababu wakati mnakuwa na BOM, mkichagua PTA na BOM, mara mingi mi nawakilishwa, si ni kweli? So mkichagua BOM ambayo ndio ina run shule, hiyo ndio kama engine. Mnachagua BOM ambao hawana maono. Haya, posting ya shule hufanywa na Teachers Service Commission, ambayo katika kikazi yetu mara mingi wanakuwa independent. But and as long as wako independent, kazi tunafanya tukisaidiana. So hiyo ndio itakuwa entry ya kwanza, kuita Teacher Service Commission representative wangu hapa, na vile tunaongea alipigwa transfer na haijakuwa na replacement, but tuko na human resource ambaye he will be able to take care of those issues. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nzama ya mbunge ya kĩsomo kya ĩũlũ nĩyeekĩa kĩthiminĩ ũmũnthĩ nzama ya kũa ilovia sya amanyĩw'a sya mũvuko kana HELB kũkonia moalyũku ala mavanĩĩe kũtwaĩĩw'a kĩkundinĩ kana kĩnandũnĩ kĩĩ nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Maovisa ma mũvea ũũ nĩmaweta kana moalyũku aa mena kĩeleelo kya kũĩkĩĩthya kĩla mũmanyĩw'a wĩ kĩsomonĩ kya ĩũlũ ta ala ma imanyĩsyo sya kĩũvundi, o namo nĩmakwata vaita wa kĩnandũ kĩĩ. Mwandĩki mũtĩnĩka kĩsomonĩ kya ĩũlũ Mwandu Beatrice Inyangala nĩwathingĩlĩla kana mathĩna maingĩ sektanĩ ya kĩsomo kĩĩ kya ĩũlũ nĩmeũthela o mĩtũkĩ ĩtina wa livoti ya nzama ya mũsumbĩ kũkonia kĩsomo yanengane mawendekethyo make ala waweta mena ũsũngĩo wa kũtũa wa mathĩna ala mathĩnasya universities na imanyĩsyo ingĩ sya kĩũvundi. Then let's go to private universities, and then we're putting the funds there at the expense of our public universities. University placement and the financing model. I think that's where the problem is, and that is what is killing our public universities, because we are denying them a chance to grow by sending taxpayers' money to private entities. And we are day by day killing our public universities because of that. You need to reflect and do a lot of soul searching. We've been doing a lot of injustices to the children of Kenya. And this will not, cannot go on, for sure. All the issues that are being raised have actually been of great concern to the university sector, and that is why the Presidential Working Party on Education Reforms was prioritized to look into all these aspects, including review of the laws that are guiding the delivery of university education. And so we are waiting anxiously for the report of the Presidential Working Party and to implement the recommendations, which will touch on the issues that have been discussed on this floor. Ateti ma aka nĩmakũlya silikalĩ ĩkase nati nthĩnĩ wa kaũ wa kũkitana wa kĩmĩvaĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye na mũno mũno kwa amwaitũ. Mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana Mwandu Anne Waiguru na ũla ĩngĩ nĩwe ngavana wa kaunti ya Kirinyaga nĩwaweta nĩ lasima amwaitũ manewe ndaĩa nthĩnĩ wa vitii woo kũkitana kana kũkitĩa myanya ya ũtongoi nĩkwĩthĩwa mena ũtonyi, na kwoou kaũ ũũ wa mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye wĩthĩawa na kĩeleelo kya kũvaka ũtongoi wa aka ndaka. Nĩwaweta ta atongoi me ivĩlanĩ nĩmekũkitĩa mũno aki sya amwaitũ onthe ũtetinĩ na mawĩanĩ angĩ ma silikalĩ na kaunti, no kana kũĩkĩĩthya ũtongoi w'onthe nĩwanengwa ndaĩa ĩla ĩanĩte. Mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa Vilingi Ndũnyũ, mwandĩki witũ wa maũvoo Ken Mũlinge nĩwavika sokonĩ wa Kibwezi na atũsyaĩĩsya mathooa ma malĩu kĩvathũkany'o. Vakuvĩ nusu ya malĩu.